darling, sayaw, darling. Hindi, yung hip-hop. Dali, sabayan mo ng sayaw yung hip-hop. Hip-hop, dudong, nakajutsi pa, nakabling-bling pa, nakapurma pa. Bilis, mabilis. Hip-hop, dudong, nakajutsi pa, nakabling-bling pa, nakapurma pa. Hip-hop, dudong, nakajutsi pa, nakabling-bling pa, nakapurma pa. Hip-hop, dudong, nakajutsi pa, nakabling-bling pa, nakapurma pa. Yung ano, yung may kumikembot. Ano ba yun? Auntie, ano ba yung kinakanta niya na may kumikembot? Kembot, kembot. Oo, Nay. Ano ba yun, Nay? Nay. Ano ba yun yung kumikembot siya? Yung yung bewang niya. Yung gumaganon. Ano nga ba yun? Oo, yung ganon. Sige nga, oo. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ha? Sige, dali. Sayaw, dali. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. O, dali. Isa pa, dali. Ikaw kakanta. Ikaw kakanta. Dali, ayusin mo. Dali. Sige na. Dali. Move it. I like to move it. Dali. Hindi, sige pa. Ayusin mo, ayusin. Dali. I like to move it, move it. Dali. Ayusin. Ayusin mo yung pagkembot. Sige, ulit. Ayusin mo. Yung kaninang kembot mo. Hindi, sabay mo nga yan. Isan. Sabay mo yan yung hip-hop dudong. Dali. Kembot ka tapos hip-hop dudong. Dali. Naka-jersey pa. Dali. Lakas mo. Harap dito. Ay, Mama Feli. Na-miss na kita. Kailan ka uuwi? I love you.